Hwnkhe puilano jotono lamsogo haino hai ani Jehobra Official Vlog channel o. Hwnkhe norok to koi dino nugwi manwi tongna chini bukhuk Sanjana Debbarma no chini Tiprasa rok hai khe ba jotono je mansak chubalaimani hai khe ba donation khai, je mansak chubalaimani help khailaimani tei chini borok simi ya kubun bosong borok bo je mansak donation khailai help khailaimani chubalaimani. Hwnkhe aboni yagulo chini bukhuk Sanjana Debbarma no swkang dino ko Bangalore o rohorjakha, je hospital ni mung khe Sri Sankara Cancer Hospital mungwi kaisa, hwnkhe ah jaga rohorjakmani, phiya ah jaga bono narwkjakliya, refer wi rohorkha, ah je Bangalore ni no ta kaisa hospital, Kidwai Hospital mungwi kaisa tongo, ah jaga rohorjakha hwnkhe ang bagwi belai no mane wanajaknai kok haino abono da bishal dukhu nangjak kapkha, bini bagwi je mansa khe suri laidi tei ba jaga sajakha, donation mane ta khailai khudi hinwi je bo sama hingjak ta khuk kwrwi sakha hinwi bo tei next video khai bo saphikha, hwnkhe norok je mansa bini bagwi chubai tonglai phidi tei chubama bising bising suri laikhe belai chanai janja dormo no janja surimani je dormo no. Hwnkhe tei kwbangma borokno chini borok wngthung bong borok wngthung, airport jora nairwk laimani tei ah jora je rang chuba holaimani yapharlaimani hwnkhe ang bagwi je chubanai rokno paiphlaiya hambai hinwi to borok to kok to kwcharkha. Hwnkhe aboni yagulo tabuk kaham kwrwngno phaina hai chwng kha khlaio, doctor naijagwi tei borok bo chesta khainai. Chini dara Bishal bai dara Pohor je mansa borok kaham khe nai tubunani chesta khailainai borok bo kok rwjak tei ang kha khlaio kaham kheno naijagwi phirok phaimanano tei hamwi phaimanano hinwi chini bukhuk Sanjana Debbarma no norok je mansa bini bagwi suri laikhe belai no chanai hwnkhe norok nainai di bo tam tam sai khwnakha chini dara Bishal. Oro admit narwkliya. Oro puila o chwng admit hin phaimani no. Siya mwtai rok se sama sira mo. Chwng tei kono satai kwrwi kha. Kok se saimaliya. Abo bini bagwi just prayer simi se nango chwng. Kok bondo refer kha. Kidwai refer dai ro. Oro Sri Sankara borok no admit narwk yang thangkha. Haiphano bwkha baina kwrwi please bini bagwi se prayer khaibai di chini kwrwini bagwi. Oro nasna rwliya chwng aswk expensive hospital phaima chwngkha tabuk. Kidwai se refer ri rohorkha. Obono je mantwi kisa mwtaini thani chwng surina nango. Jara donation khainai rokno please kisa ani thani koimung nok kisa stop khai toni gra de. Chwng jephuru nang nono sanai. Obono update tai. Chwng je doctor kok samani wng sakha, sawi doctor chwngno chwng inform khaikha, dukhojonok kok. Jora Sanjanani bagwi jora help khaikha jotono hambai. Tamoni bini je kwthang tongsa chwng tabuk je chubanai, chubalaikha, jotono help khailaikha. Tabuk khe chwng chini Sankara Cancer Hospital ni theke Kidwai Hospital refer khaina wngkha, tei Sankara Hospital khe treatment tei choliya hinwi sai rwkha. Aswkno durbhagyo chini Sanjana bagwi bini thwiya kwthang tongsak gana mani chini oro paithago naisik sinai. Hambai, hwnkhe norok onek kosto khlaibai. Chini borok. Dara. Hambai belai khe. Hwnkhe norok to nugwi mankha na, chini dara Bishal dukhu nangjagwi kabwi tam tam sawi khwna rwkha. Hwnkhe au mwtai rok sai mansinai, haikhe bai je nakhlai tongnai borok sai mansinai chini bukhuk Sanjanani bagwi. Omo je mansa suri lainai chwng janja je khulum lai mano tei chini dara Bishal bo sori hamtaiya hinwi bo sawi khwna rwkha, ang bagwi bo kisa tamni emne bokhorok sajagwi tongkha, hwnkhe sori rok aswk hamtaiya haikhe tini o kosto kheno khlai lai tongjago hinwi sawi khwna rwkha, hwnkhe ang bagwi bo dakti sori hamwi mana twi tei bo ah jaga o hai bo hinwi sakha, chwng rang simi kotor ya borok bo, chini borok bo kotor no ko ang bagwi rang. Rang le tamo hai borok se kwthang tong nang hai de ba, ang bagwi je mansak suri lai di hinwi bo kok kwchar kha. Tei bo second video tam tam hinwi sakha norok khwnai nai di bini video bising twi no bini phone rok bo belai no hamya nosto wng thangkha, ang bagwi bo reply rok ri meng tong kha rak call rok ya swng no se kosto wng tong kha hinwi sao tang khe norok nai nai di bini o video no. Jotono sarigam, ang kisa live o ma phaisinai, ang sori hamya no, belai khe sori hamya wng tongkha, bed, okologo bed o se ma thusio, mane rest khe ma tongo. Je ani main topic, ani je main kok sana phaio live o, bo wngkha khe je ang recently video upload khaijak kaisa duporo, onek depression, onek tension ni bagwi kuno sai manliya, aro donation bon khai rwdi hinwi samani, ang actually samani khe aro donation jara khainai rok kosto khai sukha, oborok tei kisa kok samani se ang. Please nakar baidi ani mistake wngkha ro. Donation jani je phaisa khaidi, kebono mana khaijaya kho, please nakar baidi ano. Ang jotono thani nakar sano. Sorry, belai khe hamtaiya side o pura. Hinkhe tai ani phone ulta phalta mobile o boros tongjak. Please ang jotono khulumo nakaro, ani phone problem wngjak, nono phone ano. Phone bo kisa nosto wng thangkha. Amar joto kak paikha phone o receive khai maliya, ani message rok reply miya, sorry nakar baidi jotono. Kwkwi Sanjana ni update. O nok tunui bengkhna buini Facebook page rogo nai nukha. O bo Sri Sankara Hospital o tonimani. Hinkhe oro admit narwkliya kisa problem ni bagwi je hinkhe aroni refer rwgwi oro wngkha thangkha Kidwai Hospital o. Hinkhe aro kok salai tong tabuk phano final decide khe bo kebo bwkha taibaidi kebo tension tangdi bini treatment chwng kaham no khainai. Nok chwngno sudo loge rwdi, phan rwdi, tei bini bagwi prayer khaidi. Aswkno ang koina muchungo chini khajani lukurokno, maya gwnang, kha kaham borokrokno. Bokhorok samani chwng actually sanan muchungo. Miya sari chwng horni 12ta dige sobaikha airport o chini borok gwnang sir Dinesh Debbarma, Tripura People Foundation ni director bo chwngno lamsoka, belai khe hambai bono. Bini twi dulma bai chwng hospital sobaikha, hinkhe hospital je arrange khai tongnai chini dada Robi Debbarma, bo chini khachuksa da pohorni bini bondo, bono arrange khaio. Hinkhe jara donation khai tongnai rok please donation khailai di, jani je mantwi, jani se chuktwi. Chwng jodi donation bondo khaini khe already saklainai, live no saklainai, ayakhe video khai saklainai. Belai kosto wngwi tongbo, chwng bini bagwi prayer khaio, chwng bini bagwi thuya chaya khai tongo. Miya chwng 12:30 sopaimani, 12:30 o chwng borok chwngno kisa arrange khairikha, tiffin no khainani bagwi. Swiggy order rwgwi kisa tiffin no khailaikha. Je oro simi khe oro je kisa chamani hospital o thangkha, phungai khe hospital thangkha, je sapung, sapung, sapung ani bisma samani naidi ang okologo pura. Je hai kisa jabi ma tong sio. Hinkhe tablet twi phaijak chini dada, ano tablet phaijak. Tablet bai phaijak, o bed ni bai chanani, hinkhe tai ang bokhorok samani, kuno kok samaliya. Nakar paidi. Ang jotono nakar sano, please, ongno ang je kok thaisa mistake sajak kha, mane donation khaina ma thakdi hinai, please ano nakar di. Ani onek mistake wngkha aro. Bokhorok samani. Hinkhe tei chini bukhuk hachinani bagwi please jani je mantwi kisa chubalai di, ang video recently video rijak, bo belai khe kosto wngwi tongkha. Hinkhe bono je mantwi chubalai di, ang bini QR code o bo rijak. Khub kosto wngwi tongo bo. Bokhorok samani. Chakha. Chai bithi chanai tabuk. Ang tabuk Bangalore no. Tama sanai je same to same agini haino. Hinkhe kisa hamya no condition bini. Aboni bagwi no noni prayer khaiman nang, noni ashirbad rok nang bini thani prayer khaibai jani je mantwi. Hinkhe chini lukurok bo belai khe kosto khaikha chini bukhuk Sanjanani bagwi. Chaya nungya thuya chaya khe horo sengya salo hinya watwi patwi manjak borokno donation rw phaio, watwi manjagwi bono rwphaijao. Joto je donation rwnai, joto yago sogwi jao, baini account hamnai rok joto paiphile hambai, noni je mantwi chubama bagwi, noni phan bai no chwng bo aswk khe tongjao. Tension tang bai de, joto phan rwdi chwngno ek loge khaiye, belai hamnai. O chini borom gwnang, chini borom gwnang sir, Dhiren sir no belai khe khulumo sir. Sir chwng belai khe oro depression o tongo sir. Bini bagwi sir kisa prayer khaidi sir. Chwng onek kosto no tongo. Miyani simi mairok chajakya sir chwng. Just tiffin rok khai tongkha biryani rok chabai. Hinkhe iro jire Tripura People Foundation ni team rok onek jono help khaikha. Belai khe hambai borokno, chaya nungya khe borokno tini salsa pura full day chini loge no borok, hinkhe chwng just borok loge simi se rwo. Belai khe hambai iro je Tripura People Foundation ni team rok chwngno support khaima bagwi. Tei extra Tiprasa wngwi oro je chuba phaijak chwngno onek borok. Sudu Tripura People Foundation ni wngya, tei alada out ni borok phaibo chuba phaijak chwngno. Belai khe phan mankha, belai khe support mankha. And chini borom gwnang sir Dhirendra MDC, bono belai khe hambai sir, nwng aswk khe support khaima bagwi. Nwng bo nai tongo, ang uansugwi maya sir no, belai khe hambai. Bokhorok de ani bisma samani, mane achoi maya, bachai maya, khub kosto no tongo. Hinkhe medicine rok tei hijak tabuk. Hinkhe chini dada Pohor kisa rest khai tongkha, bo tini sapung chwng kainwi no pura yang baisa, yang baisa, yang baisa khai. Ao sir, belai khe hambai sir nono. Ang kaisa sai pekha, tei kaisa repeat sanai. O Sanjana no je chini Sri, bokhorok samani, kok se samaliya. Sanjana no Sri, ang tam se kamo hospital mo, Sri Sankara. Oro admit khaina bai chwng chaitok kha, hwnkhe oro admit nariliya, kisa bari kha hinwi, hwnkhe tarpore aboni pore chwng tei kisa hospital o refer twlang thangkha. Oboni mung khe Kidwai, sorry, Kidwai Memorial Institute Cancer Hospital oro twlangjak. Hwnkhe oro kok salai tongo chwng tabuk, hwnkhe chini borom gwnang Dhirendra, sorry, I'm really sorry. Chini borom gwnang sir Dinesh bobo loge phaijak. Okay, ang belai bukhuk saka, please nakar paidi. Hor kaham jotono, and borom gwnang sir Dhirendra no sir khulumui, and hor kaham sir nono bo. Jotono hambai. Hwnkhe norok nugwi khwnai man tongna chini dara Bishal ni khuktwino bo tam tam sawi khwna rwkha, tai bini sak sori condition rok norok nugwi man tongna, hwnkhe bini bagwi kisa suri laijadi, borok bo mane kosto khe je bukhuk Sanjana ni bagwi jeswk mansak khlai lai tongo, bong joto chesta khlai lai tongo, sak hamya twtwi bo, hwnkhe bini bagwi bo suri laijadi kisa hwnkhe tai bo sawi khwna rwkha, chini Bangalore ni, Bangalore tongnai chini Tripura People Foundation ni wngwi chini dara Dinesh tei bini logi songrok je mansak help khailaikha, haikhe chubalaikha tai ko je tamni airport ni simi ai je hospital jora borokno pick up khaikha tei chini dara Pohorni je khachuksa dara Pohorni bini bondhu, bo bo je mansak help khaikha tei je doctor ni, hospital ni je kagoj tongmani nangkukma rok bebak jotono bono arrange khaikha hinwi sawi khwna rwkha, norok bini khuktwi khwnai man tongkhana. Hwnkhe abo hwnkhe norok bai next update rogo malai phisinai. Hwnkhe tabuksa joto aswkno norokno last paithago amoni sanai. Jate chini bukhuk Sanjana Debbarma kaham kwrwng kheno hamwi nogo phirogwi phaimana twi. Hwnkhe aswk sawi tini video no mwthak laisinai. Jotono no paiphlai hambai video paisuk naima bagwi. Jotono hambai.